5, día 1. Bueno, acabamos de pasar el día 2. Pero enfócate en nivel 5, día 1. Ok, no, Juan. ¿Verdad? No fake. Es más. ¿Dónde plántulas? Para que vean que no es el modete. Mira, vamos a talar esto para que vean que no es el modete. No, que es el modete. Vamos a ver, miren. Es negra, no café, güey. ¡No! No, no la creo. Literal, ahí tenemos a nuestro, al editor. El editor Camilo. Él edita mis videos. Él es mi mano derecha. Y no me paga. Y Juan es mi mano izquierda. Y a ninguno le pago porque soy poco. No, porque ¡Ah! Espalda recha. pero me tienes que puta. Yo no te la coma, yo soy vegano, vegetariano. Sí, yo también tengo, pero yo tengo hambre. Yo te como mi comida, que no vas a comer. Juan, me voy a morir. Soy vegetariano. No. O sea, Subíamos la fogata. Yo te dije, Camilo. Yo te dije que subíamos la fogata. Yo también. ¿Usted tiene saco bueno? ¿No? ¿Usted tiene saco bueno? yo solo me hace falta hacha buena. O sea, bueno, cuando usted empezó a grabar, cada 6 segundos de que comenzara el día 2. No, quedaba un segundo. No, 6 segundos. Ay, no sé. No sé, espero que mucha gente lo vea. Hay de que diga, uy, no sé, YouTube. ¡Ay, qué fuerte! Uy, no, eso es un tiempo récord. ¿Por qué no se mueren Ay, tengo el fuerte. ¿De qué? ¿Por qué fue tan lejos, güey? Lo van a matar. A ver, luego en el día 2 la jugata en el max. Yo no creo. Yo peor. Pero vamos a comprobarlo. ¡Párese recto! ¡Sí, Camilo! ¡Muévale! ¡Derecha, perfecto! ¡Muévalo! ¡Rápido! Uy, Camilo, yo sí me estaba asustado. Camilo, no me voy por su culpa. Te estoy ayudando, Camilo, tú más bien me mataste. ¿Cómo te matí? Pues, yo a matar. ¿Hace una cosa? Matar es esto. Bueno, tenemos pequeños problemas técnicos. ¡Camilo! ¿Por qué me dice Camilo? Camilo, ya lo ¿Caílo? Camilo. Es que no me dice Camilo. Pedazo de caca. Usted. Caca, tú te pegas el cuerpo como chatarra. Caca ustedes. Caca ambos. Usted. ¿Cómo me dijo? Nada, a Juan. A mí me persiguiendo los alfa. Se va a morir Juan Porín. ¡Calle! Me voy a morir de hambre al igual. ¿Tú sigues grabando? Sí, güey. Pues era culpa de los globos así de Camilo. Camilo me estaba haciendo masaje, pero bien fuerte. Me movió el brazo de una manera brusca, iba a disparar y pues Camilo me lo hizo decir mal. De vuelta. O no quiero jugar de vuelta. Yo quiero ser. Bueno,